Azul fell-awen ɣer TQ5, télévision teqbaylit takanadit. Ihi, ass-agini aql-aɣ dagi, ass wis 21 di yulyu 2021, yeɛni 11 yulyu 2021. Ihi aql-aɣ dagini deg tzeqqa neɣ deg uxxam n tiddukla tadelsant Taferka di Montreuil, di Paris, en France, di Fransa. Ihi, ass-agini tella-d yiwet n tiddukla mu qqaren Tawalt i d-iruḥen di Kanada. Tawalt d yiwet n tiddukla talibit. Tiddukla-yagini tqeddec di Kanada, ama deg temsal n unadi ɣef yidles di Libya, ɣef tutlayt, dɣa teẓram yakk xedmen-d yiwen n umawal ay tzemrem ad d-tzedmem neɣ télécharger ɣer usawal ufus neɣ usawal n lǧib ma yehwa-yawen, d amawal n tutlayt talibit, tamaziɣt n Libya. Ihi, llan iɛeggalen-is, nezmer ad d-nini akka, Medɣis, yakk d kra nniḍen. Ass-agini usan-d ar dagini ɣer Montreuil, ɣer tiddukla-agi Taferka, i wakken ad fken arrazen i sin yemdanen i d-yufraren deg useggas-agi, neɣ sin yemdanen i d-ibanen di leqdic-nsen d umennuɣ-nsen, yiwen deg temsal n weẓref, d amẓabi, wagi d win mu qqaren Ṣaleḥ Debbuz, d win yettnaḍaḥen ɣef izerfan n umdan di tmurt, d amẓabi, d winna i tessnem merra, winna i yuzzlen aṭas i wakken ad isellek taluft n Kamal Ddin Fexxar, i teẓram irkelli nɣan yemḍebbren n ugezdu neɣ le département n Imẓabiyen n Ɣerdaya, d wigi i yenɣan Kamal Ddin Fexxar. Ṣaleḥ Debbuz yuzzel aṭas i wakken ad isellek tarwiḥt n Kamal Ddin Fexxar, maca teẓram yakk imḍebbren n temnaḍt n Tɣerdayt wten i wakken ad t-nɣen almi ssawḍen nɣan-t. Nezmer ad d-nini d tamenɣiwt i t-nɣan. Argaz nniḍen daɣen d yiwen i tessnem merra, d win yellan yakan yettnaḍaḥ deg useggas-nni n 70, alammi d ass-a, d Ferḥat Mhenni, d aselway n unabaḍ uɛḍil n tmurt n Leqbayel, daɣen n le MAK. Ass-agini d-iruḥ ar dagi i wakken ad s-fken arraz tiddukla-agi mu qqaren Tawalt i d-iruḥen di Kanada. Sin imdanen-agi, am akka wen-d-nniɣ, Ferḥat d yiwen i d-ibanen s waṭas deg umennuɣ-is kra yekka useggas-agi aneggaru. Ihi, netta amennuɣ-is teẓram irkelli d amennuɣ n tsertit. Ihi, tiddukla Tawalt n Kanada twala belli argaz-agi yuklal i wakken ad mlin yid-s, neɣ i wakken ad s-fken arraz ula d netta, am akken qqaren, yuklal i wakken ad d-nini belli tumen fell-as Tmazɣa akken ma tella, imi tiddukla-agi d tiddukla talibit i d-yezgan di Kanada. Ihi, sin imdanen-agi-ni i d-yufraren di Tmazɣa, yiwen ɣef izerfan n umdan, wayeḍ ɣef tsertit, ulamma xas teẓram irkelli, ula d Ferḥat Mhenni d yiwen i yellan yakan yettuneḥbas deg useggas-nni n 85 neɣ n 80 beddat ɣef izerfan n umdan d tugdut di tmurt n Lezzayer neɣ di tmurt n Leqbayel akka tura. Imi di tallit-nni yuɣ lḥal yella d win yettnaḍaḥen ɣef izerfan n umdan di tmurt n Lezzayer s timmad-is. Ass-agi yewweḍ-d, tbeddel tallit, beddlent temsal, almi ssawḍen anida i ilaq ad iwet, ad d-yawi izerfan i tmurt n Leqbayel, adɣa ayen umi neqqar timunent i tmurt n Leqbayel. Ihi, ddut-d d TQ5, ad twalim timlilit n wass-agi i sen-ittunefken deg warrazen i sin yimdanen-agi i d-yufraren di Tmazɣa, yiwen d amẓabi, wayeḍ d aqbayli, Ṣaleḥ Debbuz, Ferḥat Mhenni. Ddut-d d TQ5 di tegnit ar tayeḍ, ad wen-d-nawi isallen f ayen d-iḍerrun dagi di tzeqqa n Tferka. Lmulud Ubiẓar, amsawaḍ n TQ5 si Paris. Fell-awen, ssarameɣ l'initiative-agi, neɣ d acu akka d-iwwin ar daki, d akken sɛiɣ yiwen umeddakel, tessnem-t yakk, d yiwen umeɣnas ameqqran di Tmazɣa, qqaren-as Medɣis Madi. Ferḥat, Mass aselway, yessen-it, yusa-d, iruḥ-d ar studio-ines, di Ottawa i yettili. D yiwen n wergaz i ixeddmen, netta d terbaɛt-ines, yiwen n leqdic si zzman n Qeddafi. Ulac aḥbas, yettwassen mliḥ mliḥ, yesɛa yiwet n tesbeddit, fondation, qqaren-as Tawalt. Tawalt-agi, multidiscipline akken i qqaren s tefransist, i touche à tout. Di lweqt-nni n Qeddafi déjà, yesɛa une imprimerie, une maison d'édition Tawalt, d-isuffɣen aṭas, aṭas, i d-isuqqulen yakk ayen yettawin Iqbayliyen neɣ taɛrabt, acku teẓram, di lweqt-nni n Qeddafi, Imaziɣen n Libya, d taɛrabt kan i ssnen, i qqaren, donc, ama d Salem Caker, ama d idlisen n Ferḥat Mhenni, yerra-ten-id akk ɣer teqbaylit, taɛrabt, i wakken ad ten-fehmen Ilibiyen. C'est pour vous dire belli Medɣis Maḍi, Tawalt, aṭas i d-contribuyen i wakken ad d-ssakin Imaziɣen n Libya. Ikcem Medɣis Maḍi, mi yeɣli kan Qeddafi, netta d Fetḥi Xlifa, ameddakel-nneɣ Xaled Zirari, yuɣal député plus tard. Kecmen ar Libya, wakken ad d-fken afus n lemɛawna, wakken Imaziɣen ad sen-d-iṣaḥ umkan di Libya, yeḍra-d wacu i d-yeḍran, twalam s anga truḥ liḥala, uɣalen-d yakk, rewlen-d acku rebrab, twalam acu i yeḍran akked Ḥafeṭ, et cetera. Donc, Medɣis Maḍi, il a été menacé di tmurt, ma tecfam, ugad i d-yecfan, nekkini bu yecfan, wwiɣ-t ixdem une tournée di tmurt n Yiqbayliyen, enfin, la police et l'hôtel, ǧǧan ad yexdem yiwen usarag deg At Lqayed, tama-nni n At Zedqa. Donc, il dérange, mačči ḥaca les autorités libyennes, même les autorités algériennes, il les dérange à un moment donné. Ha-t-ad tt-id-ḥkuɣ deg ussan s telqayt, il a échappé à un accident mi d-ileḥḥu ɣer tmurt n Yiqbayliyen. Donc, c'est toute une histoire, ur tt-id-ḥkuɣ deg ussan. Maca, tura acu ara d-iniɣ, c'est que Medɣis, ara tmara yuɣal, xaṭer netta yella partout, ad tafeḍ yella di la Turquie, yella di l'Espagne, yella di les États-Unis, yeɣra di les États-Unis d'ailleurs. Nqeṣṣer, nniɣ-as, kun ad d-taseḍ ar Kanada, ad nexdem akkenni ensemble. Donc, yusa-d ar Kanada, yeḥbes ara lxedma, nqeddec akkenni, neẓẓa assaɣen, u la fondation Tawalt-agi tkemmel leqdic-is, anda Tawalt d nettat i ixedmen les manuels scolaires, par exemple, n le ministère de l'Éducation n tmaziɣt di Libya. C'est pour vous dire, argaz-agi meqqer aṭas, ccɣel i ixeddem. D akken, daɣen, parmi les choses i ixeddem, isenfaren i ixeddem, d akken, il y a depuis quelques années, yesnulfa-d yiwet l'initiative que je trouve excellente, d akken yal aseggas ad d-yefren Imaziɣen de l'année, c'est-à-dire l'homme amazigh 2021, 2020, 2019, de l'année, et dans tous les domaines. Ama d le sport, ama d la presse, les médias, ama l'éducation, l'économie, les sciences, les technologies, la politique et le droit. Donc, aseggas-a, mačči amek i ixeddem, d'une façon que je trouve intelligente, pour ratisser large, parce que c'est vraiment bien équitable. Mačči d netta ay décidin, mačči d wigad ixeddmen yid-s, maca Imaziɣen akken ma llan, pour qu'il y ait un réseau social très, très répandu, zeɛma ad wen-d-iniɣ, c'est l'Amazigh i yesɛan aṭas le réseau-ines yeǧhed partout dans le monde. Ama ḥemmlen-t Imẓabiyen, ḥemmlen-t Icawiyen, ḥemmlen-t ṣṣḥab Azawad, ḥemmlen-t, donc il ratisse large, ixdem-d un sondage. Ma d-yini, par exemple, l'homme amazigh de l'année dans le domaine du droit, yeffeɣ-d Mass Amastan Ṣaleḥ Debbuz, c'est que twaliḍ, il y a 13 500 i ivuṭan fell-as, par exemple. Mettre un exemple, wa wis sin, 7000, et cetera. Donc, c'est assez représentatif. Donc, ihi, wakken yeẓra aql-aɣ dagi di Fransa, yenna-k ad txedmeḍ lemzeyya, on a rendu les prix, neɣ les, isem-is arrazen, yakk i wigad i ten-yewwin, ama di Lmerruk, ama di Tunes, ama di Libya. Ur ten-id-qqareɣ ara yakk, en tout cas, kan yiwen n yisem, Ḥmed Ɛaṣid, i yewwin, par exemple, di le domaine-agi, l'éducation, les sciences, neɣ. Donc, yenna-k, Fransa akked Belgique, yella Maître Ṣaleḥ Debbuz, di le droit, yella le politique, l'homme politique de l'année, Si Ferḥat Mhenni, votin fell-as akk Imaziɣen, d netta l'homme politique de l'année. Yenna-k ihi, ma ulac aɣilif, muqel amek ara ten-id-tessemlileḍ, i wakken ad sen-tefkeḍ au nom de Tawalt. Donc, dagi, ur lliɣ ara s yisem-iw, ur lliɣ ara s yisem n TQ5, ur lliɣ ara s wayen nniḍen, s yisem d amersul neɣ d amazan n Tawalt. Sawleɣ-as i Ferḥat, nniɣ-as, voilà, amek i nezmer ad s-iniɣ tanemmirt, d'ailleurs, i Rabaḥ, iɛawen-iyi aṭas. Nniɣ-as amek i tzemreḍ, yenna-k Mass Ferḥat ad tt-id-teḥku mbeɛd, Ṣaleḥ Debbuz, je vais m'en occuper, isawel-as, yusa-d si Belgique, si Bruxelles, atan dagi gar-aneɣ, i wakken ad s-nerr arrazen-agi. Uqbel ad sen-ǧǧeɣ la parole, ad d-fken ameslay-nsen, tura ad nruḥ ad d-iniɣ d acu-ten warrazen-agi, wa sen-t-fkeɣ, après ad ṭṭfen ameslay. Ad d-bduɣ ahat Rabeḥ, c'est Amastan Ṣaleḥ Debbuz. Amastan, wigi ur neẓri ara, c'est maître. Voilà. Donc, atan, teẓram belli la langue officielle, ma nella nekkni s Iqbayliyen d talatinit, Imaziɣen n Libya, officiellement, ils ont adopté tifinaɣ comme étant langue officielle, s yis-sen i sɣarayen, amek? Voilà. Donc, attan, Ṣaleḥ, ad s-t-fkeɣ. Voilà. La symbolique. Daɣen, mačči kan waki, waki ad t-iɛelleq, bien sûr. Yenna-k sin wudmawen n umezruy amaziɣ, yenna-k Ṣaleḥ Debbuz, ilaq ad s-tefkeḍ Yugurten, atan Yugurten, twalam-t Yugurten, axaṭer iwacu yextar Yugurten i Ṣaleḥ, Amastan Ṣaleḥ Debbuz, il a subi l'injustice romaine, donc c'est lui un peu la justice, donc c'est pour ça, yefka-k-id udem-agi n Yugurten. Tanemmirt. Tanemmirt. Tura Mass Selway Ferḥat Mhenni, ad t-id-tefkeḍ, ma ulac aɣilif. Atan. Ferḥat Mhenni daki, bon, tasbeddit tawalt, et cetera. D tifinaɣ, waki, tuga, tuga i s-qqaren, le certificat. Neɣ dommage. Atan a Mass Aselway. Bac ad teqqim tacfawt, a Mass Aselway, yenna-k Medɣis, ad s-tefkeḍ win qui symbolise l'État. L'État de l'histoire imaziɣen, celui qui a bâti le premier la notion d'État, c'est Massinissa. Tzemreḍ ad t-id-tjebdeḍ, ma yehwa-k, rǧu. Ah, atan. Voilà, je préfère le prendre comme ça. Waki d logo n Tawalt, ad twalim, akka deg tasbeddit Tawalt. Tawalt, d'après lui, awal amecṭuḥ, awal, Tawalt. Seg wawal amecṭuḥ ad d-yettek wawal, voilà. Voilà, tanemmirt-nwen. Tura ad sen-fkeɣ ameslay yiwen yiwen, ad bduɣ ahat si Ṣaleḥ. Ṣaleḥ, Master Ṣaleḥ Debbuz. Qqim, qqim, qqim. D acu d aḥulfu-inek a Mass Amastan? Alors, di tmezwart, ad s-iniɣ tanemmirt i tamezrarawt Tawalt. Tawalt teqreb ɣer tawat. Tawat, c'est, necni s tumẓabt neqqar tawat. C'est la fraternité. Donc, si j'ai bien compris, Tawalt, c'est, teqreb, pour moi, ça me rappelle tawat. Ad as-uceɣ tanemmirt i tamezrarawt Tawat pour le travail i llan ttaǧǧan. Je suis ému, je ne trouve pas les mots, parce que je pense belli ssiwleɣ s tgamant, ssiwleɣ s tafransit pour que le message peut-être parvienne au maximum de gens. Je suis ému parce que je trouve que il y a plein de gens qui font plein de choses importantes et intéressantes pour tamaziɣt et pour Tamazɣa et pour l'identité amazigh. Être choisi aujourd'hui parmi ces gens-là, c'est un honneur, bien sûr. C'est un grand honneur. Et c'est une lourde responsabilité parce que on est très, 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 très loin de réaliser le SMIG qu'il faut pour préserver notre identité en tant qu'Amazigh sur les terres des Amazighs. Je le dis, c'est pas du pessimisme, mais quand je vois que des gens meurent chaque année, peut-être qu'il y en a qui sont célèbres par leur combat, par leur détermination. Il y a d'autres qui sont morts ou qui sont en train de mourir. Je dis qu'ils sont en train de mourir. Quand je prends par exemple Baba Nedjar Mohamed, depuis 2005 qu'il est en prison parce qu'il refuse. Il a refusé, il continue à refuser, malgré que Fekhar est mort après, de donner un faux témoignage pour arrêter Fekhar Kamaldine et l'accuser de charges très lourdes. Pourquoi j'évoque Baba Nedjar et pourquoi j'évoque Fekhar ? Parce que At Mzab, ils sont une petite minorité. C'est des Amazighs qui appartiennent à une grande majorité des peuples de l'Afrique du Nord, mais qui constituent une petite minorité en plein désert de l'Algérie. Et il y a un poète qui a dit, mozabite, qui a dit, je crois que Mass Ferhat a chanté ce poète, Tiricine. Saleh Tiricine. Saleh Tiricine, qui a dit, on nous a reproché aux Mozabites de ne pas participer assez à la révolution. Il a dit, Tastit n idammen ɣer-neɣ d iɣezran. Une goutte de sang d'un Mozabite, c'est comme un fleuve qui coule parce qu'ils ne sont pas nombreux. Et quand vous avez des gens qui meurent et qui acceptent de mourir, je sais que Fekhar Kamaldine voulait immigrer. Il avait comme projet en tête de partir parce qu'il savait qu'il risquait gros en restant en Algérie. Mais le jour de sa sortie de prison, il m'a dit, quand il a franchi la porte de la prison, parce que je suis rentré pour sortir avec lui, il m'a dit, il reste Mohamed Baba Nedjar. Fekhar n'est pas sorti parce qu'il voulait libérer que Baba Nedjar. Et donc, aujourd'hui, il y a beaucoup d'Amazighs qui se sacrifient pour leur honneur et pour leur dignité, pour leur identité. Il n'y a pas qu'au Mzab, mais je connais bien l'histoire de ce qui se passe au Mzab. C'est terrible. Voilà, c'est. Tanemmirt, Mass Tab. Merci. As-fkeɣ ameslay i Mass Aselway Ferhat Mhenni. Azul fell-awen. Di tazwara, Madɣis d win ssneɣ, wasmi yettwaṭṭef lḥebs, xedmeɣ yiwen walɣu i wakken ad d-wteɣ di Lqeddafi yakk d lḥebs i deg i t-yerra. D argaz lɛali, iḥemmel Tamazɣa, iḥemmel tamaziɣt, iḥemmel tamurt-is, di At Wilyul akked di Infusen. Infusen. D win yettwalin s lebɛed u ixeddem ayen mi yezmer. U la Fondation Tawalt d tin yellan yakan tqeddec uqbel aɣelluy n Qeddafi, i wakken Qeddafi ad yeɣli. Cfiɣ-d tella-d yiwet n temlilit di Gran Canaria, anda i d-ɛerḍen en 2008 ou 2009 yakan, anda i heddren amek ara xedmen s umennuɣ-nsen ad yeɣli lbaṭel di tmurt-nsen. U Tawalt ssneɣ-ten, aṭas deg-sen i ssneɣ, d wid yellan di la Hollande, yellan di la Belgique, yellan di Fransa, yellan di l'Espagne, di yal tamnaḍt n l'Europe neɣ di Marikan. Ur ssineɣ ara tuddsa-nsen amek i tella, mais zemreɣ ad d-iniɣ d wid yennuɣen i wakken tilelli ad d-tuɣal i tarwa-nsen. Asmi yeɣli Qeddafi, ferḥen akkit, u d nutni i t-iɣeḍlen, amer ulac Imaziɣen n Libya, werǧin Qeddafi ad yeɣli. Asmi yeɣli Qeddafi, bɣan ad fken arraz, amaḍal yebɣa ad yefk arraz, yeɛni le prix, neɣ décerner la pérennité, la médaille, yebɣa ad tt-yefk cciɛa, ad tt-yefk i wiyaḍ. Seg imir, Imaziɣen n Libya d wid ɛezlen, ggaren-ten ama tikwal ɣer Ḥefṭar, ama tikwal ɣer Sarraj, deg wasmi yella Sarraj, u tura diɣ ttkemmilen akken. Taggara-ya, ceyyɛen-iyi-d, wekklen-iyi-d i wakken ad uɣaleɣ d imceyyeɛ-nsen ɣer leǧnas yedduklen. Ad nnaɣeɣ ɣef izerfan-nsen, i wakken di Libya, mačči ad tebḍu ɣef sin, mais ad tebḍu ɣef tlata iḥricen, anda Imaziɣen n Libya ad d-awin ayla-nsen. Waqli ala ttnaɣeɣ, ala ttaruɣ i leǧnas yedduklen, d wid akk yettḍebbiren i les G5, les G7, yakk les grandes puissances, i wakken taluft n Libya ad tesɛu tifrat, axaṭer meskud Ilibiyen, Imaziɣen n Libya, ur sɛin ara tamurt-nsen ad tt-sselḥun s ifassen-nsen, ur d-tili ara tifrat, ur d-tili ara talwit di Libya. Wagi di tama. Tis snat, ad sen-iniɣ tanemmirt i wid akk i yi-fernen d argaz n tsertit n umennuɣ amaziɣ. Ma uklaleɣ cciɛa am ta, ahat ay yekcem ciṭuḥ n lferḥ-nneɣ, mi zemreɣ ad d-iniɣ yiwet n tɣawsa. Werǧin di ddunit-iw, deg wasmi d-kkreɣ ar ass-a, nnuɣeɣ i wakken ad awiɣ arraz. Je n'ai jamais de ma vie combattu pour avoir un prix ou pour gérer une carrière. Xeddmeɣ ayen s yumneɣ, xeddmeɣ ayen ssneɣ, xeddmeɣ ayen ḥemmleɣ. Ula di ccna, ur cennuɣ ara ayen ara iɛeǧben i yimdanen akkit, cennuɣ ayen i iɛeǧben i nekkini. Ttaruɣ ayen i yi-iɛeǧben i nekk. Mi yeɛǧeb, ma yeɛǧeb i wiyaḍ, tettlal-d tegmat deg wayen d-yuran, deg wayen i ɣ-isdukklen. Ma walan uklaleɣ arraz-agi n ikat, ad sen-iniɣ tanemmirt-nwen. Akken i sen-qqareɣ Iṛumyen neɣ iberraniyen akken ma llan, acḥal d tikkelt i yi-d-ssutren d acu lxilaf yellan gar Yeqbayliyen d Imaziɣen. Qqareɣ-asen ihi, rajut. Iqbayliyen d Imaziɣen. Mi Imaziɣen akkit mačči d Iqbayliyen. D atmaten-nsen, d aya. Aɣref aqbayli d amaziɣ, mais yettqadar iɣerfan imaziɣen nniḍen. Ha? Ṣaleḥ Debbuzi yenna-k nekkni s Imẓaben d takemmict, mais ɣas akken d takemmict, d aɣref. Nekkini steɛṛfeɣ, tḥeqqneɣ d akken Imẓabiyen d aɣref gar iɣerfan n wiyaḍ. Llan deg umaḍal ass-a, atni di leǧnas yedduklen, ur ssawḍen ara ayen sɛan imezdaɣ n tmurt Imẓabiyen, neɣ Imẓabiyen s timmad-nsen. D acu? Tella-d temḥeqranit deg umaḍal. Ddunit tedda d win yesɛan takriḍt, d win iǧehden, d win ibeggsen ɣer izerfan-is. Ayagi umneɣ yes. Skud nettnaɣ ɣef izerfan-nneɣ, skud ad ten-id-nettawi, u amaḍal, imdanen akkit ad ɣ-ttqadaren. Nekk d aqbayli, d gma-s umaziɣ, d gma-s n umaḍal. d gma-s n talsa, akken ma llan. Ass-a, tagnit ideg i nella, ur tt-nefrin ara i wakken ad d-nefk, i wakken ad d-yili warraz-agi. Ama d akken tuqim, tili di yennayer, neɣ 6 cchur ayagi nekkat, neɣ ara d-iḍru di 20 yebrir iɛeddan, ara d-iḍru temlilit-a. Tagnit tga d akken almi d ass-a i deg yessaweḍ lḥal, nejmeɛ-d les conditions ilaqen i wakken ad nemlilet akka. Tagnit ideg i nella tbeggen-d d akken tamurt taqbaylit, amennuɣ-nneɣ d win yulin s igenni. Werǧin yeǧhed am ass-a. Werǧin yettwassen am ass-a. Werǧin steɛṛfen leǧnas yes am ass-a. Yerna-d la cérémonie-agi n wass-a, warraz-agi, yerna-d azal i umennuɣ n teqbaylit ɣef tlelli-ines. Ad sen-nini tanemmirt. Nekni d Iqbayliyen, nḥemmel Imaziɣen, nettqadar Imaziɣen, u nxeddem tagmat d Imaziɣen. Wa nxeddem tagmat d wid akk iḥemmlen izerfan n umdan, iḥemmlen tugdut, iḥemmlen taɣdemt, iḥemmlen tilelli. Nekni nteddu ad nleḥḥu ar zdat, maca ussan-a, s warraz-agi, xas d iseɣ fell-i, d iseɣ i tmurt taqbaylit, i weɣref aqbayli, i Yimaziɣen akkit, ttxemmimeɣ i wid akk i la yettmettaten ur tt-id-wwin ara s ifassen-nsen. Aṭṭan n Corona ala ineqq aṭas n yemdanen, bɣiɣ ad d-greɣ tiɣri. Abeɛda di tmurt taqbaylit, anda yenfufel waṭṭan-agi, yal yiwen ad iseḥbiber ɣef yiman-is, ad d-greɣ tiɣri i wakken ad ḥebsen tikliwin deg wass n lǧemɛa. D ayen yelhan i yal yiwet, yal yiwen. Xaṭer ɣas ma yella yiwen iruḥ ar tikli, ur t-ineṭṭiḍ ara waṭṭan, ur t-iṭṭif ara netta, mi yewwi-d Corona yid-s, ad t-issenṭeḍ i baba-s, ad t-issenṭeḍ i yemma-s, ad t-issenṭeḍ i gma-s, ad t-issenṭeḍ i wid akk ideg ara yeqqim. Neḥwaǧ lemḥadra n way gar-aneɣ. Wid akk yeɣlin, waṭas n yimeddukal-iw ay yellan meẓẓiyit fell-i, aneggaru deg-sen Muḥend Waɛli, ɣaḍen-iyi aṭas. Netta d Sidi Ɛebderreḥman Si Ḥmed, nexdem akken aẓawan, on a fait de la musique ensemble, d wid i yi-qerben aṭas. Ẓriɣ belli teqreḥ-agi sɛiɣ, neɣ tisfi, s trumit c'est la douleur, tisfi i sɛiɣ nekkini, seg ḥussen-tt kter imawlan n wid yemmuten. Bɣiɣ ad d-iniɣ, aql-iyi-d yid-wen. Ula d amennuɣ contre le corona, d win n tegmat, d win n lemḥadra, d win n lemɛawna n way gar-aneɣ. Nuklal akken ma nella, s warraz-agi, ad nerfed iman-nneɣ, u ad nemyerfad way gar-aneɣ. Tanemmirt-nwen.